Kapinga Koht, soutik en rahnwet pil ahneki ansou mwahu. Kalahnganki omwi patohng ie. Amen. Soahng ieu me I men koasoia, soahng siluh me Kauno promptiki ahi mohngiong. Keieu, I men koasoia me doadoahk en Kauno e wia mehkot me kapaiong kitail. Pwe I kamehlele me Koht malipeikomwi. Koht sair omwi mohngiong. Ma komw kin wia kapakapki ie, de wia kapakapki ohl en Koht akan, lih en Koht akan, especially kitail mehn Pohnpei. Pahn koasoia kitail mehn Pohnpei. I sohte koasokoasoia me ih kitail me tapiada mour en souleng. Soh, kaidehn ih me I patohwan met. Dahme I koasoia soangen kalahngan en Koht me ritingohng kitail sohte lipilipil dih me kak likwerihong mwahr Sises Krais. Amen. Amen. Oh, okay, kitail sohte kak tokedihsang kadkadehde dahme kitail rongehr oh dahme kitail kilangehr nan atail mour. Amen. So, riei pwutak, riei serepein, lih en Koht, lih en Koht. Dahme I men pwekada nan kuloak wet, mehlel doadoahk en Kauno. Amen. You are included in the work of God. Never doubt it. Ke dehr peikasalki. Amen. Ma komw wia kapakap, wasa ieu ih omw kapakap, ih omw. Koht sairki omw mohngiong ken kapakapki pwehki kitail mehn Pohnpei, de wehin, atail wehin Pohnpei, en kak pirida, en kak pwourda, en kak kilenglahng Kauno, likwerlahng Kauno, wiahkihla Kauno me tapin mehkoaros, kaunsekpen mehkoaros nan atail mour. Amen. A kompoakepahi, I invite komwi. Invite komwi. Komw sohte anahne kosonned ni pulpit o wie, de ni wasahn padahk ko wie padapadahk. Ahpw komw dehr manokehla atail partnership ni kapakap. Kapakap. Amen. Kapakap pwehki I kamehlele me nan ansoun me Ngehn en Koht kin mweredi, kalahngan en Koht laud mehlel, a pil talent en nan mour wet uhdahn pil kin laud. Ahpw I sohte pahn sapwungala kita me peki, kita peki, kita peki Maing Koht doadoahngkin ie, Maing Koht ionopadahr. Ih me kahrehda nan atail mour en souleng kita pahn kin talent. A Pwuhk Sarawi mahsanih kita en endure, kita en loalenohng loalopwoat, dadaur lel nimwi. Sohte give up. Amen. Ma dahme pahn kak kihsang kitail limpoak en Koht me Pwuhk Sarawi mahsanih, sohte. A dahme kak kihsang uhk limpoak en Koht? Amen. Rehn Koht sohte mehkot kak kihsang kitail sapwellime limpoak. A rehmw oh rehi, dahme pahn kihsang kitail limpoak en Koht? Aramas, kahpwal, mwohni, anahn. Glory to God. Jesus was faithful. He was faithful. Ansou me e ketiket ieias pohn sampah, lao lel nin lohpwuo. I kin perenki nei scripture nan Hebrew 12. Kadehdehiong kitail me he endured the cross. Hallelujah. With all joy. Uwen ah perenki. E perenki lao e pwoula ni lohpwuo pwehki e kamehlele me komwi oh ngehi pahn iang rong. Hallelujah. The good news. Ia good news en? Iei mour soutuk. Ia good news en? We are blessed because he become, e samwamwala pwe kitail en kak koapworopworla. Glory to Jesus. Okay, kitail I kak kilang, I kak sense nan atail religion mindset de mohngiong, kitail kin wiahki me atail Kaun Koht emen me samwamwa. Koht emen me paisuwed. Oh mwohn ah story kohdo mi nan duwen kamwenge mahn. Ahpw e pahn ndaiong, He's the King of Kings. Amen. Glory to Jesus. I'm going to read the scripture. Hallelujah. Psalms. Ke kak iang ie kohla nan Psalms 35. Psalms 35:27. Okay? Me mahsanih, ahpw irail kan me men kilang pwungla mwahu en ahi kopwung, Ren ngisingiski arail peren oh koapworopwor, oh kapwkapwurehiong koasoi pwoatet. Ia uwen lapalap en atail Kauno. Glory to God. Pil doudisang e mahsanih, e kin ketin kupwurperenki. Amen. Tamataman, e kin kupwurperenki. Aleluia. Pweidahn sapwellime ladu. Kompoakepahi, omw pweida kin kaperenihda Kauno. Amen. Tamataman, Koht me ketin lapalap me koasoia dene kitail pahn kin kapwkapwurehiong koasoi pwoatet. Ia uwen lapalap en Kauno. Ia uwen lapalap en Kauno. Glory to God. Oh lapalap, Koht lapalap menet me kitail kapikipik sang, me ketin kapik kitailda, the Creator, me ketin kapik kitailda, mahsanih me kin kupwurperenkihda pweidahn sapwellime men. Iei kapakap. Kamehlele me Koht en Koht ah pilahn en kapaiukada, kaidehn kaweiukala. Last scripture. Iang ia kohla nan 3 John. 3 John mihmi nan New Testament, mihmi nan Kadehde Kapw. Kei, kesiluhn Sohn. Praise the Lord. Kei, iretikitik 2 kohdi lel 3. E mahsanih, kompoakepahi, I kin kapakap pwe ken pweida ni soahng koaros. Dahkot soahng koaros? Soahng koaros. In every areas of your life, ken pweida. Amen. Koht kupwurki in every areas of your life. Patehng, I pahn ndaiong uhk, ma pil Krais pahn ketido nan pahr wad, ma Krais pil pahn ketido lakapw, de Krais pil pahn ketido ni omw meirla, de ke pahn tuhwong Krais. Glory to God. Uhdahn kesempwal komwi oh ngehi kitail en wia uwen atail kak, pwe ihme Pwuhk Sarawi mahsanih. Wia uwen atail kak kaidehn ken doadoahngki omw kehl pwe ken kapwaiada kupwuren Koht. Ahpw dahme mahmahsanih, wia uwen omw kak ken kamehlele dahme Koht mahsanih, alehiong uhk, itarehr look down ong uhk, itarehr, ia, madamadau de akupwungki nan ahmw madamadau en pilahn en Koht pohn omw mour. Glory to God. Dahme I patohwan ma Koht mahsanih, so be it, brother. So be it, sister. Amen. Sohte sapwungala Kauno connect kita pene. Sohte sapwungala Kauno pil kitada nan time wet. Pwe kitail en carry on. Carry on the baton. The mehn weirin tanget, mehn pouset. Nan nsensuwed kitail en tangwei idipak. Kompoakepahi, I encourage komwi, pwehki ma komwi iang padapadahngki mahsen en Koht, wasa kan me Koht mweidohng komwi. Aleluia. Padahngki mwarwet, Koht Sahm, Koht Nah, Koht Ngehn Sarawi, doula, doula ko loalopwoat. Loalopwoat pwe Koht uhdahn pahn provide dahme e ketin inoukihong komwi oh ngehi. A ma komw kin iang kapakap, iei pil kapakap, iei pil kapakap, kitail koaros en poaden kapakap. Sohte emen kitail excluded. Amen. Pwe kehlapen atail pouse mahsen en Koht, kehlapen atail seiseilengki mahsen en Koht mihmi nan atail private time en kapakap. Glory to Jesus. A ma komwi emen supporter, I really, I want to, I men wia ei kaping mehlel ong irail kan me kin support doadoahk en kaunopada without a shame, uhdahn mwomwen suwedki. Pwe I ese me uhdahn kaunopada tepda ni ah uhdahn zero, nothing. Ahpw Koht. Oh, glory to Jesus. Thank you, Jesus. Okay, kitail, I men encourage uhk. Kitail sohte kak pohnsehse wahn dahme Koht ketin tapiadahr. Oh pil atail kapakap kitail en dehr song me just preach the gospel. But at the same time, Koht mahsanihong Peter. Sises mahsanihong Peter, ke pekipeki ie? Glory. Ke pekipeki ie? Dah Peter sapengki, ei, keieu uhdahn pwahtietki, ei, maing. Ma Sises de Kauno kin kapwurehiong mahsen ehu pahn pak riau, wasa me uhdahn serious. Glory to God. E pidada kamwenge nei sihpw akan, apwalih mwahu nei sihpw akan. Amen. Pwe ren kak kehlail, ren kak become the disciple of Christ. Pwe ren pousehwei mahseno wasa kan me kitail sohte kak lel ie. Amen. Praise the Lord. Eri kalahngan ong irail kan me kin support, me pidada mwohni. Oh, Jesus. Iei kapakap Koht en multiply in the name of Jesus. Glory to Jesus. Increase, oh God, peren nahk kan koaros. Lord, me pwilisang nan arail mohngiong, mendahte ma pil tala ehu, tala 10, oh God, nan sounpwong ehu, Father. Lord, I pray that you bless them. Increase, multiply, oh Father. Kalahngan en komwi. Pwehki kaidehnte, Lord, irail kan me wia sapwellimomwi doadoahk. Ahpw komw ketin mahsanih, Lord God, nan Rom, Father God, nan Rom 10 komw ketin mahsanih, ia mwomwen arail pahn kak rong? Ia mwomwen arail pahn kak pwosonla ma re sohte rong? Ia mwomwen arail pahn kak rong ma sohte me pousa? Glory to God. Ia mwomwen arail pahn likwerihong komw? Pwe komw ketin mahsanih koaros me pahn likwerihong komwi re pahn mourla. Oh, Jesus. So I really want to encourage us. Be faithful. Omw commitment ong Koht me komw wiahda, Koht mwahngih oh sohte pahn manokehla. Glory to God. Ih me koasoia me lakapw kitail tuhwong Krais, glorious Jesus, uwen me mie. Kitail kihong Kauno, Kauno sohte manokehla. Kompoakepahi, Koht sohte kin manokehla dahme kitail wia. Patohng mour wet me kitail lamalam me kitail mwahu, kitail sohte anahne ih, lakapw pali kitail pahn doisang nan paliwar wet. Ih me kahrehda kitail men koluhsang uwen atail kak koaros, pwe kitail en padokedi nan mouren emen tohrohr. Hallelujah. Mwein ekei kitail atail pwoson sohte itarohng ale padahkpen prosperity. Ahpw I men ndaiong, prosperity is the perfect will of God for you and me. Kahrepe mie. Kahrepe mie. Only for the kingdom of God. Hallelujah. Ongete wehin Koht. Hallelujah. Jesus. So kehlail, kompoakepahi. Kehlail, ke dehr mweidohng imwintihti ong Koht, kauhkedi, kawauwihukala, kasohrehla omw ineng. Hallelujah. Pwe sohte mehkot ieu me ke wiahiong Kauno, Koht pahn manokehla. Koht pahn kangederehla. Koht pahn increase, bless. Okay? Ia atail kapakap, kitail dehr en bless. Ahpw that we want the blessings. Amen. Bless more. Hallelujah. Increase more. Hallelujah. Pwe kitail dehr ropropohngete pein kitail. En itarohng iahte, apwalih ia, pwaindahte kenei mwenge, mwengmwengete oh lakapw pali mehla samwalahr. Oh, that is so kairoir pwek. Oh, kompoakepahi. Ahpw ih mohngiong en Koht, kitail en kalaudehla atail vision. Kalaudehla omw vision en think about others. And when you are blessed, humble yourself before God so God can bless us more, so that we can be a blessing. Kitail en kak wia mehn kapaiong mehteikan. Pwe mehteikan ren pil bless. Pwe once re pil bless, ren pil bless others. Glory to God. Amen. So I challenge, I men challenge riei pwutak kan, riei ohl akan, riei lih akan koaros nan kaunopada, me wiahda atail commitment. Glory to God, ma pil tala 10, de ma ke pil saikinte ke men iang involve nan doadoahk en Kauno. Okay? Hallelujah. This is not me speaking. Hallelujah. I koasokoasoia kaunopada. Amen. Ken sow in the kingdom, but the work of God. Amen. Irail kan me iang patohng ese. Kompoakepahi ko, riei kan me mihmi nan live, mwein ke sohte nohn patohwan dahme I patpatohwano. Ahpw I koasokoasoia, ni ansou me se kin mwekid kohla kalohk ekis wasa, Koht, hallelujah, Koht kin provide. Amen. Sang ni pwihn en supporters, pwihn akan me dir, I sohte kak wadekadahte irail. Ahpw Kauno ketin mwahngih. Glory to God. Irail me kin sow kahrehda ihte at kohla. Amen. Sohte mehkot ieu out of our pocket se sohte kin wia mehkot. Amen. Ihte at kohla, prepare ourselves, fast and pray. Mwohn at kohla, padahngki mahsen en Koht. Amen. Kaidehn ongete kiht, ahpw ong tohndoadoahk koaros me onopadahr, me willing, me kamehlele, men partnership ong doadoahk en kalohk. Kalohk kohwei wasa kan, especially rehn riatail kan. Amen. I men ekiste testify dahme I nohn perenkihki kalohk pwe I iang patohng ministry, I wie doadoahk nan ministry en Every Home for Christ. Amen. Mihmi pohn Maui, sapwen Hawaii. Okay, wia coordinator. Okay, me kin ale, connect ong church ka. Okay, pwehki se kin visit ihmw ka, visit ihmw ka, letelet. Glory to Jesus. I pil, I kilangada, I'm so excited, I kilangada riei kan kolokolohk seli mainland. Re kin kohla letelet. Hallelujah. And when I see those things, ansou me I kin kilangada, uhdahn e kin koluhlada ei mohngiong. E kin lullul nan ei mohngiong pwehki ih ei kapakap. Ih ei kapakap. Glory to God. I en kak pil lohkihwei wasa me I mihmi ie. Amen. So kitail pil pwukoahki soahng tohto, eri ansou me I pil iang mihmi nan kaunopada, I am excited pwehki mehn Pohnpei kaunopada e mihmi ong, especially mehn Pohnpei. Amen. Mehteikan me kohdo sohte ese lokaiahn Pohnpei, then irail kan me sukuhl, me Kauno pil doadoahngki re kak speak English de lokaiahn ruk, okay, de pil lokaiahn mwahsel riatail mehteikan mehn Micronesia, then kitail kak doadoahk pene. Amen. So I men pwurehng kereti komw kehlail, kompoakepahi, dehr manokehla. Dehr manokehla. Every month, loalopwoat, iei kapakap, loalopwoat, loalopwoat nan atail support doadoahk en kaunopada. Amen. Ma Koht sairki omw mohngiong, ke dehr pakihda. Ke dehr pakihda. Ma ke rongorong ngileia, mwomwen ngehi me koasokoasoiwei menlau, ke dehr pakihda. A ma ke ese nan omw mohngiong en wie lullulki pwehki ke men iang pwaisanki, hallelujah, doadoahk en Kauno, peik, ihte me I men koasoia. Pwe Kauno pahn ritingada wenihmw tohto me ke saikinte kilang. Ke kak ndahng ie dahme Pwuhk Sarawi mahsanihki. Nan Melkahka, I pahn sairte lahsen ire met, nan Melkahka 1. Okay? I pahn sair Melkahka irelaud 1. Ma kitail koaros pil kin maiong. Glory to God. Irelaud 1. Iretikitik 1. Okay? Dene meid pai. Amen. Pai. Nan lokaiahn wai dene bless. Oh, bless. Say, I'm blessed. I'm blessed because of what? God. Because of what? The word of God. Mahsen en Koht is blessed. Hallelujah. Me Koht ketin speak, breathe. Esingekeng pwe pwukoahn kupwure. Pwe ansou me kitail rongorong, hallelujah, kin kohdihla nan atail mohngiong ka, tangadahdo nan atail madamadau, I meditate en mwo, madamadau. Kin madamadau. Amen. Kadkadehde ni ansou me ke kin, duwehte, so, ke sehse wasa ke pahn kihsang ie, koasoia, I'm blessed. Hallelujah, I'm the head, not the tail. Repeat, repeat the word of God. Kapwurehda de pwurehng koasoia, kaidehn ken wie werwerki seli father emen, karompwahki emen ah meirda, emen ah kommoal. But in you, speak to yourself. Kadkadehde, I kehlail. I'm blessed. I mwahulahr. Kadkadehde nan omw mour. Pwehki mahseno is a blessing ong kitail. Doula, me kin soikala kaweid en aramas suwed kan, me sohte kin men kahlemengih me dipen akan, de patehng irail kan me sohte kin wauneki Koht. Riau, Ahpw re kin perenki peikiong kosonned en Koht, wehwehki mahseno, re kin perenki ih arail nengin mohngiong. Kompoakepahi, komw sohte kak deny. Hallelujah, ke dehr kauhdi kisiniei Ngehn Sarawi me kohkohla loalamwen. Amen. Mwekmwekidki ahmw men wia doadoahk en Kauno, ahmw men support doadoahk en Kauno, ahmw men patehng, iang pwaisanki. Pwe sohte emen me pahn kihdi poh pohn wehin Koht de iang, hallelujah, iang pwarer me Koht mahsanih nan season en kihwei, ke kihwei automatically. Glory to God. You are blessed. Because Koht, pwehki Koht me mahsanih. Ahpw re kin perenki peikiong kosonned en Kauno, oh medemedewe nan kapehdirail nin rahn oh nipwong, dahkot nin rahn oh nipwong. Amen. Medemedewe. Pak depe kitail kohla ni imw sarawio, rongete mahseno, medewe minit 20 mwahuer, solahr medewe, ehu soahng tohrohr. Kompoakepahi, kanaiehng medemedewe. Pwe ih me kin kapwarehda audepen atail mour. Glory to God, glory to God. Kitail ahpwte rongorongpene mahsen en Koht, Bible study soutik en rahnwet, nan Proverbs dene mahsen en Koht, kitail en ale nekida loale atail mohngiong, koledi tang. Hallelujah. Pwe ansou me pahn soandi nan ahmw mohngiong dene e kin pwedieisang nan ahmw mohngiong, e kin pwiliwei mour sang nan ahmw mohngiong. Soahng koaros me ke momourki ansou wet e kohsang nan ahmw mohngiong. Kompoakepahi. Medemedewe nin rahn nipwong. Hallelujah. Kadkadehde pohn ahmw mour, I pahn medemedewe nin rahn nipwong. Medemedewe mahsen en Koht nin rahn nipwong, I pahn medemedewe. Kahrepe mie. Pwe dene ansou me kitail pahn medemedewe, nan iretikitik 3, re pahn rasehng tuhke limwahn pihl kan. Pihl akan. Akan wehwehki nan lokaiahn wai dene rivers. Amen. Glory to God. Pihl. Re pahn rasehng tuhke me kin mi limwahn pihl. Tuhke kan limwahn pihl akan me kin matarak nan rahn koaros. Oh tehrail kan sohte kin mengila. Re kin pweida mwahu ni soahng koaros me re kin wia. Oh, I kamehlele me sohte misunderstanding wasa, kaidehn tuhke me koasokoasoia. Pwe kitail pahn rasehng tuhke, I pahn ndaiong uwen keirdahn tuhke, tuhke me ke pahn. Ngehi mwo, kaidehn ngehi soun study tuhke, ahpw dahme I rong, I research kilang. Kei, re nda me uwen keirdahn tuhke, ih pil uwen laud en arail kangala pihl. Wehwehki uwen kalawo ah kohdihla sair lemwlemwur de nim pil kehlail, ih pil uwen reirein tuhke ah kin keirda. Amen. Amen. A kitail koasokoasoia tuhke mwo. A medewe tuhke me kin mi pohn keilen pihl kan. Pwe dene ansoun season, sohte season, re pahn kapwarehda wa. Oh, kapinga Koht, kapinga Koht, kapinga Koht. Kompoakepahi, kohsang ia? Kapwarehda wa kohsang ni ahmw medemedewe mahsen en Koht. Just thinking about mahsen en Koht. Nipwong nin rahn. Mie kalelapak me koasoia, mehlel pwe kitail kak medemedewe mahsen en Koht nipwong nin rahn? Ke kak medemedewe mahsen en Koht nipwong nin rahn ansou koaros? Glory to God. Ahi patohwan, dahme I sapengki? Ma ke pil sohte medemedewe mahsen en Koht nipwong nin rahn, ahi pahn ndaiong komwi, komwi e medemedewe mehkot. Mie mehkot me komw medemedewe. Pallahsang mahsen en Koht, madamadau me wie tangatang nan ahmw madamadau en, de nan ahmw mwahliel en. Amen. A kapaipen medemedewe mahsen en Koht, riei kompoakepahi ko. Pwe mahseno, hallelujah, mahseno me pahn kapaiukada. Mahseno, inoun Koht mier nan mahsen en Koht, me kitail en koledi teng rehtail. Pwe uhdahn mahsen en Koht pahn pweida. Amen. Glory to Jesus. I encourage komwi. Kamehlele me ih lesson rahn pwuhk me I men koasoia met. Nipwong nin rahn. I tamataman Sosua. Ansou me pahn uhd kahluwa irail mehn Israel ko, Kauno kupwuradahr pilada Sosua. Amen. Nan Sosua 1. Kei, ih me pil ndaiong Sosua. Pwuhk Sarawi mahsanih. Glory to Jesus. 1, iretikitik 5, I pahn wadek. Kupwure. Lesson iren pwuhk me I koasoiahier lahs, ahpw Kauno me lahn padapadok. Aleluia, nan ei mohngiong. 5, e mahsanih, sohte me pahn kak kaloweiukedi erein omw mour. I pahn ieiang uhk duwehte ahi kin ieiang Moses. Ia mwomwen Koht ah ieiang Moses kohdo sang ni ansou me e malipe ih en pwurala nan Isip? Nan arail seiloak kohdo, sohte me kalowei iraildi. Moses wiahda manaman, wiahda soahng kapwuriamwei. Amen. Sapwung ahi nda Moses wiahda manaman. No. Manaman en Koht doadoahngki Moses. Ihte ahn Moses peik. A power en Koht en kalinganahla Koht. Ih me kahrehda ansou me mehn Israel kan kohkohdo, pwehki atail become one, Pwuhk Sarawi mahsanih ansou me kitail patohng Koht, kitail wiahla ehute. Pwehki arail wiahla seri pilipil, Pwuhk Sarawi mahsanih re kin seiseiloak kohdohte, kohkohdohng ehu wehi, wehio pil raradahr, masepwehkadahr. Pwehki lemwen Koht me kahrehda. Pwe Koht menet me uhpalihkin irail, wie pepeikin irail. Kaidehn koarusie pahn pwungki dah komwi oh ngehi wiewia nan mour et. Pwe sampah wet sohte perenki. Sampah wet kailongki Sises. Aleluia. Ahi pahn ndaiong uhk me komw sohte kelehpw. Glory to Jesus. Mahsanih sohte me pahn kaweiukala. I sohte pahn keseiukala. Ke tamataman? I men ndaiong Sosua ma. A ke tamataman dahme Sises mahsanih nan sapwellime tohnpadahk? I sohte pahn likidmeliukala. Repeated nan New Testament. Sises inoukihdi, I sohte pahn likidmeliukala, I sohte pahn keseiukala. Kompoakepahi, iei kapakap. Kitail kapakap. Glory to Jesus. Pwe en kanekehla iren pwuhko mwohn ei pahn kapakap. Dene, ken kehlail oh kommwad, pwe kowe me pahn kaluwa aramas pwukat, ni arail pahn kolahng nan sahpw me I inoukihong arail pahpa kahlap ako. A kowe, iretikitik 7, ken kehlail oh kommwad. Kupwurehiong, kehlail oh kommwad. Kehlail oh kommwad. Kompoakepahi, kehlail oh kommwad. Kaidehn soangen kommwad me kitail sou, kaidehn soangen kehlail me pwokpwok pwe atail pwokel kan kehlail. E mwahu ken build your body, kesempwalki paliwaramwen. Ahpw kehlail me I koasokoasoia, kehlailki inou en Koht pohn atail mour. Kehlailki pwe ih masepwehken mwo, Koht mahsanih sou. Padokedi ke pahn dolung. A ke perki, pwe ke de sohte dolung. Kapakap, Koht pahn sapeng. A ke sohte kapakap, pwe ke peikasalki ma Koht pahn karonge. Amen. Likweriong Kauno, a Kauno pahn sapeng uhk. Kei, a ke sohte likweriong Kauno, wasa me ke mihmi ie, pwe ke sehse ma pahn sapeng, ma mie Koht de sohte. Kompoakepahi, Koht menet uhdahn loalopwoat. Aleluia. Iretikitik 8 lahs. Kanaiehng pwe pwuken kosonnedo pahn kin wadawad ni ansoun kaudok koaros, meaning me kin wiawi nan atail ansoun kaudok, fellowship kan. Kan, e doula, ke pahn kin sukusukuhlki ni rahn oh nipwong, oh kanaiehng soahng koaros me ntingdier loale. Amen. Sukusukuhlki ni rahn nipwong. Amen. Oh nantihong. Glory to God. Dene kitail en sukuhlki ni rahn nipwong, oh kanaiehng soahng koaros me ntingdier loale. Eri ke ahpw pahn koapworopworla oh pweida. Dahkot mwo koapworopworla? Soh, kitail en reisala. I reisala koapworopwor. Ekei sohte kamehlele koapworopwor, I pahn ndaiong uhk. When you hold the word of God, ansou ehu me ke pahn kolediong mahsen en Koht nan omw mour. Mahseno, ke kin medemedewe nipwong ni rahn. Amen. Koasokoasoia, luklukwerihkin uhk, kadkadehde, itar ma aramas pil sohte iang nsenohki, kowe kelehpw me I koasokoasoia, kowe omw mour, ahi mour. Glory to God. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail wasa dene kitail en kanaiehng oh kapwaiada audepe kan, you are gonna bless. I am gonna bless. We are gonna bless. Hallelujah. Soangen kapakap me I sohte mwahuki me kitail en dehr wia. Maing Koht, kapaiada ngehi ahi pwoud, nei seri kan, ihte kiht kelehpw. That's a prayer of selfishness. Maing Koht, kapaiada. Hallelujah. In every area. Lord, pwe ansoun kihwei I en kak kihwei, ansoun tangawei wasahn kaudok I en kak lella. Amen. Dehr excuse ki pwe I sohte kak kolahng kaudok, pwe I sohte kak ala. Glory to God. You know, the result of blessing, ih soahng kan me kitail kin utilize, kitail kin doadoahngki pwe kitail en kak lella wasa kan. Hallelujah. I'm gonna pray. I'm gonna pray for you. And we're gonna pray. I'm gonna ask we all pray. Amen. I men peki kitail koaros en kapakap. kompoakepahi riei souleng kan, ma ke iang mi wasaht kapakapki riatail kan me pil iang kilikilang. Amen. Ma Koht inspire nan omw mohngiong, ma ke men iang soh, ke men iang soh, I challenge uhk. Okay? Nan omw mohngiong en. Amen. Ma Koht sohte mahmahsanihong, ke men lao, komw dehpa wia, pwe komw dehr regretkihla. Amen. Hallelujah. A ma Koht mahmahsanihong uhk, ke iang kehn, ke iang rong, ke iang ese me doadoahk en kaunop dahn power omw mour. Hallelujah. Me kahrehda ke kehlail ansou wet, ke kommwad ansou wet, ke sohte masepwehk ansou wet ki kalahngan en Kauno de manaman en Koht, I men challenge uhk. Hallelujah. Sow, sow in the kingdom of God. Sow, padok, kitail tangatangki mwohni. Wahio me pekipekeder. Hallelujah, I pahn nda, thousands of thousand dollars me send out. Glory to God. Mwein ke pil sehse me kaunopda me kin pwain. Sohte mwohni ieu me kohsang government de kohsang mehmen pwehn tapiada kaunopda. No. Heart of people. Mohngiong en aramas me soh, me kin support irail kan me wia doadoahk ong Kauno. Amen. I men challenge-ki ma ke iang kehn, nimenseng nan dahl wet, iang kehn doadoahk en Kauno nan kaunopda. I challenge uhk, don't greedy, ke dehpa stingy, mwohni pahn come and go, but sow in the kingdom of God. And I pray tonight, God will bless you. Richly bless you. Ahi Koht pahn ketikihda pai koaros rehn Krais nan Pilipai 4:19. My God will supply all my needs in his richness in Christ Jesus. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Let's pray. Hallelujah. Amen. Atail focus en kapakap soutik en kapakapki neitail supporter kan. Dir, I pahn ndaiong mie ekei me kitail sohte kilang mesatail. Kitail sohte kilang. Ahpw uhdahn re loalopwoat. Oh iei kapakap Koht uhdahn pahn kapairailda more and more. Hallelujah. Heavenly Father, kalahngan en komwi nan kuloak wet. Pwukadawohng komwi oh Maing Koht, kalahngan mehlel. All the workers, all the members, all the families. Lord, pwe kaidehn pwihn de kaidehn pali de ahd, oh Father God, a pwehki doadoahkpene, miniminpene nan doadoahk en Kauno me kahrehda me tohto lukulukwerihong komwi nan kuloak wet, especially neitail aramas akan, oh Father God. De riatail aramas akan en Pohnpei, oh Father God. Lord, me salongala, kiht koaros salongala. Salongasang komwi oh Maing Koht, kalahngan. Mendahte tohto, Lord, mwomwohdiso nan at wasa, ahpw salongala wet mihmi mas loalet, oh God, se sohte kak blame-ki emen. A pwehki at own pilipil, de pein at pilipil, Lord, me kahrehiong kiht at sansalong seli. Ahpw nan kuloak wet se kapingkihong komwi, pwehki se rongorong 24 hours. Maing Koht, no excuse pwe sen pilada, either se pilada se men rong de soh. Lord God, pwehki omw ketin wie doadoahngki irail kan me ahneki time, Father God, en padapadahk share the love of Christ. Maing Koht, kalahngan, Lord, nan page wet, oh Maing Koht, kalahngan. Kapinga mwaromwi, soundoadoahk kan me kin take the frontliners, kohwei kalohk, pihrla, mweidala arail ansou, oh Father God. Kalahngankihong komwi pwehki ren wahwei rongamwahu, share the love of Christ, Almighty God. Patehng irail, Lord God, wasa kan koaros me duhpengki anahne. Kapairailda pil also, Father God, I pray. Double portion upon their life, Almighty God. Lord, I declare it in the mighty name of Jesus, Lord. You will bless them and bless their family. Kalahngan en komwi nan kuloak wet, oh Father. Maing Koht, I pil pwukadawohng komwi irail kan me kin support ni financially. Lord God, kalahngan en komwi. Kalahngan en komwi wasa me re mihmi ie. Pahpa, nohno, riei mwahnakapw, peinakapw akan, oh Maing Koht, kalahngan. Me pil iang patehng, de mihmi nan kaunopada, de sohte pil mih nan kaunopada, ahpw arail desire and support the work of God, Almighty Lord. Iei ahi kapakap soutik en rahnwet, Lord. Whatever their need is, Father God, bless them. Bless them, oh God, hundred folds. Maing Koht, kalahngan, pahn pak 100, pahn pak 60, 30, oh Father God. Kalahngan en komwi, oh Maing Koht. Maing Sahm, pwehki, Lord, sapwellimomwi tohnpadahk ko, hallelujah, disciple ko ask, oh Father God, hallelujah, a kiht me mweidalahr sapwet, mweidalahr inat, at pwoud, nait seri, mehkoaros, a kiht, Lord God, komw ketin mahsanih, oh Father God, Sises, komw ketin mahsanih me sohte mehmen me mweidala sapwo, ina, hallelujah, de rie, de apai, pwehki wehin Koht, pahn sohte ale kating nan mour wet oh pil mour me kohkohdo, Father. Thank you for all your promises, Almighty God. I speak over their life, Lord. Hallelujah. Those who are need healing, oh Father God, they sow because they want to see the power of God upon their body. Lord, I release that healing In the mighty name of Jesus tonight. Glory, glory to Jesus. Hallelujah. In every area me komw ketin mahsanih nan Sohn, nan kesiluhn Sohn, Father God, 3. Glory to Jesus. Kapinga mwaromwi. Father, we give you the praise, we give you the glory. In Jesus' wonderful name we pray. Amen, amen, amen. So glory to God. I kamehlele me komw, ma komw men alehdi information, pwehki Koht sasairki ahmw mohngiong. Amen, ken iang soun en kaunopada. I kamehlele me kaunopada e legalize, ansou wet register, me pwurehngete doadoahk en Kauno me doadoahk, tohn doadoahk tohto, me doadoahkpene, kaidehn te ministry en Every Home kelehpw, kaidehn te Pros kelehpw, amen, kaidehn te Catholic kelehpw, amen, kaidehn te Assembly kelehpw, ahpw all of us, koaruhsie, doadoahkpene nan wehin Koht, pwehn kalinganahla Kauno. Kamehlele, mehlele ansou me kitail anahne koasoaresang atail madamadau, ihs me pahn get the credit. Pwe ihte kahrepen wet me irail Parisi ko, re kahngki Sises, irail jealouski, pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me tohto pwe idawehn Sises. Glory to God. Amen. Ahpw I pahn ndaiong tohto, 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 dene the fans, irail kau me dir idawehn Sises. Lel ehu ansou me Sises padahk, mahsanih nan Sohn 6, kadehde, uduk ei kak kumwail anahne kang, ngehi me pilawahn komour. Lel irail tohto tangpeseng. Kompoakepahi, komw dehr wiahte towe. Amen. Mweidohng Koht en doadoahngki omwi mour ni mehkoaros. Ma Kauno sohte doadoahngki ni omw kasinenda, duwehte own ape, Moses Sanel ape, me koasokoasoi ni screen, de kohkohseli. Amen. Ahpw tala 1 lel tala 10. Hallelujah. Me tohto, ih me soh. Kak pil pohnangih. But ih met me wia commitment ong kiht, tohn doadoahk en kaunopada. Okay? Se commit me se pahn soh. Eri I men kakehlaka uhk, koh me iangehr, tapiadahr, pil pwangadahr, ta dehr pwangada. Pwe me tohto perenki arail dihdiarada ihs Koht menet. Amen. Eri I sohte pahn kihda information, pwehki I sohte nohn wehwehki ia mwomwen information ahpw komw kak text ihs me komw close sang me iang mihmi nan kaunopada, de komw nek text ong ie mwuhr de Messenger. Ahpw kitail nek wehwehkipene pwe I en kak koadokehiong uhk irail ko me wia soun kanekid, de irail ko me kin ale support ni mwohni, de pil kapakap. Amen. Request en kapakap akan. Glory to Jesus. Eri kalahngan en Kauno, I men share soutik rahnwet oh Koht en ketin kapaiada omw mour. Komw kehlail. Hallelujah. Lao kita tuhwong ata Kaun Sises Krais. Praise God. Amen. Hallelujah.